ХӀа, дика ду, цхьаволчо ала мега, ас хӀокху динахь керла хӀума юкъа ма ца даьккхина. Аса ма, масалан, АллахӀ хьахавар хьокъехь, и куц хийцадар доцург кхин хӀума а ца дина, со АллахӀ хьахавеш ву, ас зуькар дечу хенахь, со АллахӀ хьахавеш ву, я элча хьахавеш ву, аса мовлид доьшучу хенахь. Эцу меттехь оцу кепара къамел деш болчарна Ӏеламчу наха вай жоп муха лур ду боху? Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис далор ду вай: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Цхьамма цхьа Ӏамал яхь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша и Ӏамал е аьлла омар деана доцуша, иза юхатоьхна хир ю аьлла цунна и Ӏамал. «ما بقي شيء يقرب من الجنة ويباعد من النار إلا قد بين لكم», аьлла. Цхьа а хӀума дисина ма дац, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа а хӀума дисина ма дац, шу ялсамане герга дуьгур долуш, жоьжахатех гена дохур долуша, иза шуна билгал дина а бен. ТӀаккха ахь ойла е, хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шадерг билгал дина хилча, цо хьуна билгал дина доцург лело мичара яьлла хьуна и бакъо?